Da, ne, nego ove bikove. Šta ovo je konj, ono je bik. Ono je bik, ono je konj, ne? Da. Tako še. Juegan fútbol. Koje su lepo cvjetije. I ovdje su duhan postavili. Da. To. Da. Da se tower vidi u pozadini. Baš je zgodna mladenka. Hej, daj pogledaj da te slikam. Ali oboje su baš onako nekako photoshopirani, našminkani. I on i ona. Jel vidiš da je ona šminkana? Da. Pa naravno. Ja, pa to se radi za vjenčanje. Znaš ti koji su put oni prevalili da bi sad tu vidjeli, da bi tu bili ispod tau.
Tako je. De la Tour Eiffel. Evo i ovo još jedna content creator.